Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kelanjutan video mesin tetes yang kemarin. Alhamdulillah sekarang sudah ada sebagian yang menetas. Kenapa sebelah sini belum menetas? Karena waktu memasukkannya tidak serentak. Ayam kampung super saya yang tahap pertama dimasuk ke mesin tetes sudah hampir semua menetas. Dan posturnya cukup sangat baik sesuai dengan harapan. Lihat kakinya besar-besar ya. Alhamdulillah bekerja dengan baik mesin tetes sederhana ini walaupun ada kardus bekas. Lihat. Bisa ditiru juga teman-teman di rumah. Di sini salah satu komponennya termostat digital hygrometer. Nanti kalau udah semua yang sebelah sini menetas, saya akan pindahkan ke box DOC. Ini dia di sini. Sudah siap. Dikarenakan belum menetas semua dan masih ada sebagian pun yang belum kering bulunya. Alhamdulillah. Lampunya mati kawan-kawan. Karena menggunakan termostat digital lampunya mati otomatis. Sebentar lagi nyala nih. Alhamdulillah. Mesin sederhana saya bisa bekerja dengan baik sesuai harapan, walaupun seperti ini daftar bekas. Sudah ada dari 30 tahap pertama yang saya masukkan, sudah ada 18 yang menetas, tinggal 12 lagi. Mungkin sebagian sudah bisa kita pindahkan supaya dia nggak rusuh di dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, ini rumah baru kau. Makan dan makan sudah tersedia. Bismillahirrahmanirrahim, kita pindahan lagi.
berapa ekor nih? Ada 12. Ada 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 berarti 13 ekor. 13 lagi yang belum netas. Kita lihat dulu aktivitas mereka di box. Di box DOC. Mereka sudah mulai makan. Alhamdulillah, sekali lagi sesuai harapan, walaupun sederhana dari kardus bekas mesin tetes kita seperti ini, tapi hasilnya sesuai harapan. Telur-telur yang di dalamnya yang kita masukkan pada menetas. Sebetulnya mesin tetes ini tergantung suhu dan kelembaban. Pandai kita mengatur suhu. Saya menggunakan suhu antara 37 Celcius sampai 3,8. Jadi apapun bisa dibuat untuk mesin tetes. Itu adalah kuncinya, suhu, kelembaban, dan dia rapat, jangan keluar rapat lah, yang keluar udara. Memang sirkulasi udara tetap kita buat seperti ini, sederhana seperti ini sedikit di bagian pintu ada, ini atas pun ada juga. Oke. Sambil melihat ayam-ayamnya mulai makan, DOC-nya mulai makan. Dan jangan lupa subscribe, like, share kalau menurut Anda video ini bermanfaat. Kalau ada pertanyaan atau masukan bisa isi di kolom komentar. Dan tunggu updatean video pembesarannya. Sekali lagi jangan lupa subscribe ya kawan-kawan.
Oke, sekian video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.